Ити күнүнэн мин аатым Петрова Маша, Дмитрий Ананьевич Петров аатынан иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар алтыс А кылааска үөрэнэбин. Өлөм аата Албан аат орденнаах биир дойдулаахпыт сержант-автоматчик Иван Николаевич Ефимов. 2022 сыллаахха Улуу Кыайыы 77 сылын бэлиэтиибит. Уонна Албан аат орден кавалера Иван Николаевич төрөөбүтэ 100 сыла буолар. Сыала Албан аат орденнаах биир дойдулаахпыт Иван Николаевич олоҕун бойобуой сылын үөрэтии, чинчийии. Соруктара Иван Николаевич Ефимов туһунан литература үөрэтии, интернеттэн көрдөөһүн, сэриилэспит сирдэрин билии, хорсун быһыыларын үөрэтии, аймахтарын кытта сибээстэһии, презентация оҥорон кылаас чаастарыгар кэпсээһин. Бу Иван Николаевич хаартыскатын көрөҕүт. 1991 сыллаахха биһиги дойдубутугар немецкэй фашистар саба түспүттэрэ. Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмыта. 19 саастаах Иван Ефимов 1941 сыллаахха фроҥҥа барбыта. Бастаан байыаннай үөрэҕи барбыта. 1942 сыллаахха Волховскай фроҥҥа автоматчик буолбута. 1942 сыллаахха атырдьах ыйын бэһис күнүгэр танковай десант операциятыгар кыттар. Ити кыргыһыыга отделениетыттан соҕотох эрэ ордубута. Ленинград сэриитигэр улаханнык бааһыран баран сэриигэ төннүбүтэ. 1943 сыллаахха от ыйын онус дьыһылатын диэки Донец өрүскэ кыргыһыыга буолбута. Онон автоматынан ытыалаан бастакынан киирбитэ. Бу хорсун быһыытын иһин Албан аат үһүс степеннээх орденынан наҕараадаламмыта. Улаханнык бааһыран сэрииттэн туораабыта. Кини Ленинград блокадатын уонна Украина куораттарын босхолоспута. Наҕараадалара Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх уонна Албан аат үһүс степеннээх орденынан наҕараадаламмыта. Иван Ефимов сэрииттэн дойдутугар эргиллибитэ, колхоһугар үлэлээн барбыта, ветеринарнай курска үөрэммитэ. 1998 сылларга Таатта оройуонун Ытык Күөлбүт пуунугар фельдшерынан үлэлээбитэ. Сөбүлүүр идэтигэр отучча сылы анаабыта. Үчүгэйдик үлэлээбитин иһин элбэх грамоталарынан наҕараадаламмыта. Бу кини туһунан хаһыаттарга суруйбуттара. Бу кыыһа Милания Ивановна хаартыскалары биэрбитэ уонна ахтыы сурук суруйан биэрбитэ. Түмүк Иван Николаевич Ленинград блокадатыгар уонна Украинаны фашистартан босхолоспут суолун үөрэттибит. Интернет ситимиттэн уонна кыыһа Мелания биэрбититтэн туһанныбыт. Презентация бэлэмнээтибит, кылаас чаастарыгар кэпсиэхпит. Болҕомтоҕут иһин баһыыба.